إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: جاء رجل من الأنصار إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، كلمات أسأل عنهن. عبد الله كري عمري روايات كتت بيجتن ظلامك أنصاري هات مجلس پیغمبری صلى الله عليه وسلم قلت: يا رسول الله، هندك آخفتنن هندك بسيار منش تهين. فقال صلى الله عليه وسلم: اجلس. پیغمبری صلى الله عليه وسلم قلت: في مروفه أنصاري رنا خاره. وجاء رجل من ثقيف فقال: يا رسول الله، كلمات أسأل عنهن. پشتی وی مروی ظلامک دی هات اش قبیله کا عربی بود بجنه بنو ثقیف آکنجین الطائفه برخمکه هیوه. گوتی اف مروی هجی هات گوتی: یا رسول الله، هندک بسیار منشتهن. فقال صلى الله عليه وسلم: سبقك الأنصاري. پیغمبری صلى الله عليه وسلم قلت: اف ظلام أنصاري بري تيهاتي. فقال الأنصاري: إنه رجل غريب وإن للغريب حقا فابدأ به. اف أنصاري قلت پیغمبری صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، أو مروف ظلامك يبيانية و دائما يبياني حق السر مروفي هاي. يا رسول الله، ما شوي دست ببكى بلا أو بري من بسيارة خوب كد و أولي جاباوي بده. فأقبل على الثقفي فقال: إن شئت أنبأتك عما كنت تسألني عنه وإن شئت تسألني وأخبرك. پیغمبر صلى الله عليه وسلم الفي ظلام بياني ثقفي زفري قلت هكذا بذت از دی بجمتا کاتوهاتی بسیارا چشمت کی و دی جابات دم و هکت دوید جی اما تو بسیارت خوب که و از دی جابات دم. فقال: يا رسول الله، بل أجبني عما كنت أسألك. اوی مروفی گوته: یا رسول الله، نخیر، هما تو بیجه که از هاتی مده بسیارا چکم و تو جابا مبدم. قال: جئت تسألني عن الركوع والسجود والصلاة والصوم. پیغمبری صلی الله علیه و سلم گوته با مادم موسایا توی هاتی بسیارش مد اش رکوع سجود نویج روژیه تو ده بسیارا وان هر چهار تشتاش من کی. فقال: والذي بعثك بالحق. Ma axta'te mimma kane fî nefsî şey'en. Evî mirovî gote Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ez bi wî keme yê tu bi vî dînê heq firê kirî xwe tiştekî ji evê nefsa min de dilê min de ne te kêm kir ne te zêde. Eynî ew e ewa te gotî. Ez ji ber va tiştayê hatîm. Qale fe izâ reka'te feda' raheteyke alâ rukbeteyke thumme ferric asabi'eke thumme skun hetta ye'xuze kullu udwin me'xezehu. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem dest pê kir caba wî da ka rukû dê çawa bit. Gotê wextê tu çiye rukûê her du nîvê destêt xwe dane ser kotkêt xwe, çokêt xwe û piştî hingê tiblêt xwe nehêle pêk ve, tiblêt xwe jêk veke û xwe bigire baş heta her gehek çite cihê xwe, her hestiyek çite cihê xwe rehet dilê xwe rukûa xwe timam ke. Ve izâ secedte femekkin cebheteke ve lâ tenqur neqran. Sicûd jî piştî hingê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem nîşa da. Gotê wextê tu serê xwe daniye erdî, tu çiye sicûdê, eniya xwe pêle bila law kefte ser erdî û ne hema niklê xwe li erdî dey û rakey, niklê xwe li erdî bidey û rakey. Ne dilê xwe eniya xwe dane erdî, heta eniya te law li erdî şidiyit, şinî dê serê xwe rakey. Ez karê di Xwedê bê jî taban şinîka dê serê xwe rakey. Ne hema şitî teyrî dê niklê xwe li erdî dey rakey, niklê xwe li erdî dey rakey. Wesalli ewwelen neharî we axirahu. Pisyara dî ya nivêja, nivêjê di sunnet, Gotê li destpêka rojê û li dûmahîka rojê sunnetê teyn. Feqale ya Nebiyyallahi fe in ene salleytu beynehuma. Gotê ya Resulallah pa navbeyna va her duka jî heke ez hinde sunneta bikem, nivêja bikem. Qale fe ente izen musallin. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotê pa ew jî mana wê tu nivêjker î. Yanî ew jî xêr e û dê cihê xwe girin. Her sunneteka Xudan bi xwe biketin. Rebbil Alemîn jê qebîl ketin û dê ête hesab kirin ji nivêşkera. Ve sum min kulli şehrin thelâthe aşere ve erbe'e aşere ve xemse aşere. Nisbet rojiya jî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotê hema her heyvê sê roja jê bigire. 13, 14, 15. Taban 13, 14, 15 heyva esmanî ye. Roja sêzdê, roja çardê, roja pazdê bi xwe bigire. Feqame Theqefîyû. Ev mirovê henê piştî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem caba sualê wî day ka wî niyet bû pisyara çi biketin. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bû ron kirin û diyar kirin ev mirove rabû çû. ثم أقبل على الأنصاري فقال إن شئت أخبرتك عما جئت تسألني وإن شئت تسألني وأخبرك. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem li zalamê Ensarî jî zivrî û tê heke te vêt ez dê bêjime te ka tu hatî pisyara çi dikey û caba te dê dem û heke te bivê cî hema tu pisyarê xwe bike û ez dê caba te dem. فقال لا يا نبي الله أخبرني بما جئت أسألك. Gotê nexêr ya Resulallah hema tu bêje ka ez da pisyara çi ştekem û caba min bide. قال جئت تسألني عن الحاج ما له حين يخرج من بيته وما له حين يقوم بعرفات وما له حين يرمي الجمار وما له حين يحلق رأسه وما له حين يقضي آخر طواف بالبيت. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem got tu yê hatî pisyara min dikey ji va tiştê tenê. Hecî wextê ji mala xwe derdikevit û qesta hecê diket ka xêra wî çend e. Û hecî wextê li Erefata dirawestin ka xêra wê çend e. Û hecî wextê berkê xwe tavêjin wekî bi Kurdiya me wextê şeytanî direcimînin kanê xêra wê çend e. Û hecî wextê gehte ser tiraşînê û serê xwe sifir diket. Xêra wî çend e û dûmahîkê wextê tewafa ya dûmahîkê diken û dizivirin qesta mal diken ka xêra wê çend e. Feqale ya Nebiyyallahi wellezî be'eseke bilheqqi ma exta'te mimma kane fî nefsî şey'en. Gote ya Resûlallah ez bi wî keme yê tu bi vî dînê heq firê kirî. Xwe tiştek şiwa evê di dilê min de Te ne kêm kir ne zêde kir. Eynî wê eve bû da pisyara va tişta ji te kem. Qale fe inne lehu hîne yexrucu min beytihi enne rahiletehu la textu xetweten illa keteballahu lehu biha hesene. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotê wextê hecî bi inyeta hecê ji mala xwe derdikevit û li dewarê xwe siyar dibitin. Nîne dewarê wî gavekê pavêjitin. Îlla Rebbil Alemîn bi vê gavê dê bo vî mirovê he bi xêrekê nivêsitin. Ew hetta enhu xetî'eten. An dê gunehekê ji gunehê wî pê xefrînitin. Feîzâ weqefe bi Erefatin fe innallaha azze ve celle yenzilu îlâ semâ'id dunya feyekûl. Wextê ev mirovê henê çit li Erefêt rawistidin, roja Erefe, Rebbil Alemîn tête xarê, tête esmanê dinyayê û xwe nêzîkî ebdê xwe diketin hêj pitir. Feyeqûl unzurû îlâ îbadî şu'sen gubran. Rebbil Alemîn dibêjte melaîketa berê xwe bidene ebdêt min. Çawa ê tatîn qesta min kirî, Tozê û gubarê û ser û çavê wa sebrê wa hemî diqijavijin ne şekirî ne dibê serûber in. Çawa yê tatên qestamê kirî bi vî serûberê henê ve, Îşhedû ennî qed xefertu lehum zunûbehum. Dibêjte melaîketa hîn şahid bin min gunehê di va mirova evê li Erefê rawestiyayîn hemiya min gunehê wa hemiya bo xefirandin. Ve in kanet adede qetrî semaî ve remlî arîcîn. Heta heger gunehê di va mirova kanê çipkê di baranê çend din wextê ji esmana têne xwarê, aha mirovî hind guneh kirbin û reml alic ew remle ewa li serêk şidiyêtin û cihek ji yê hey li badiyê navê wê alic e meşhûr e hindî hind ya bi remle rem aqe ewa hîr e. Xîzê hîr e. Ha heke gunehê to hindî vê remlê jî bin, min gunehê to xefirandin. Wa îza remel cîmare la yedrî ehedun ma lehu hetta yeteweffahu Allahu yewmel qiyame. Wextê ev mirovê henê berkêt xwe jî tavêjitin, kes nizanitin ecrê wî çend e, heta roja qiyametê wextê beramberî Rebbil Alemînî tirawistitin, hingê dê zanit xêra wê çend bû. Ve îzâ qadâ âxire tawâfin bil-beyt xerace min zunûbihi keyewmi weledethu ummuhu. Wextê ev mirovê henê tawaf el-wedâ diket û xilas bitiş heca xwe bi dûmahî têt hecê ta axir tawaf diketin kanê axir tawaf wextê xilas bitin biçîk wextê şinî ji deyka xwe dibitin û tête ser dinyayê Ka yê çawa ye yê bê guneh ha ev mirov e holê tê te he. Aqulu qewlî hâzâ ve estagfirullâhe lî ve lekum ve lîsâiril mu'minîn festagfiruhu innehu huvel gafûrur rahîm. Elhamdulillâhi rabbil âlemîn vessalâtu vesselâmu alâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve hadîsê de emir kir bêjit her kesê heca xwe kir û heta heca xwe xilas kirî ne çi axiftinê bê serûber ji devî derketin, ne çi kiryarê bê serûber kirin, ne çi gunehê kebaîr ne sexaîr nekir vî mirovî bi diristî di fetra hecê de şiya xwe zebt ketin û li ber xwe rawestiyêtin, ezmanê xwe û li destê xwe û li hemî cewarihê xwe şiya xwe zebt ketin heta heca xwe bi diristî xilas kirî. Ev mirovê henê dê zivirite ve wekî wê rojê ewa ewilî hatiye ser dinyayê ka çawa deftera wî ya paqij bû çi guneh tê de nebûn, ha ev mirove dê hosa zivirite ve. وعنه أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما. حديثك دي دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم بجد ش عمرê heta عمرê hindî gunehê di navbeyna her du umra de Rebbil Alemîn bo mirovî dixefirînitin. Welheccul mebrûru leyse lehu cezaun illel cenne. Û hecê ya rêk û pêk û ya timam heke mirov biketin, evê hecê çi ceza nînin ji wê çi pêvetir ku Rebbil Alemîn Xudanê wê bibete بهشتê. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نزل الحجر الأسود من الجنة وهو أشد بياضا من اللبن. Pêxember sallallahu aleyh ve sellem bêjitin ev berê reş Rebbil Alemînî ji behiştê yê firê kiriye di erdî de wextê firê kirî jî ewilî xweş şîrî spîtir bû fesewwedethu xetaya benî Adem. Ev berê he bi çi reş bû bi gunehê benî Adema çend guneh dikin çi newêrê Rebbil Alemîn tewafê dikin li dor Ke'bê dizivirin Rebbil Alemîn bi fedlê vê hecê û bi vê tewafê gunehê te dixefirînitin ev berê henê ha wisa pîç pîç e yê reş bûy heta holê hatiye wekî vê gavê. Ve sallallahu ala Muhammedin ala alihi ve sahbihi ve sellem. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت. اللهم وفق ولاة أمورنا للالتزام بكتابك وسنة نبيك ووفقهم لكل خير وابعدهم عن كل شر. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اجعل بلدنا كردستان بلدا آمنا مطمئنا رخيا رخيصا وسائر بلاد المسلمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.